hayi yabona mnanam. Eke? Imandi imali yenkonzo. Imandi imali yenkonzo kodwa wena inkonzo ubuzwe kusinqanda phana Sema masinganceli. Masingafuni izimali. Ngoku imandi imali yenkonzo. Into ebuhlungu ngemali yenkonzo uzawuma wedwa embuzweni. Umbuzo? Abantu becawa bakubuzi bona. Ame ndihlale phansi. Imini uzawuphendula. Fondini game ngokuphendula uSam umnganam wenze show uba siyayifumana la nto elatyala kaloku la botile. Nizoyika izinto madoda. Emfondini ibhayitshi le wenze sho awuyichitheli nangobuncane utywala le bhayitshi. Fondini uSam uhambe nebhatyi yam wahamba nomnqwazam. Wahamba neliso ngoba ndilibona iliso lakho. Yonke Khonza sinamehla amabini ngoku siyabuhlaba ufoja ngenjenye. uSam ukalakwala efanele ulibonile lakwala. Fondini uyathanda ukuthetha kokoko wena ukrwala eliya kumeza wam. Umeza wam undifowunele Fondini uthi kum uzakwenza sho uzawuzaba uthi dati Fondini indoda idlala nje. Uyabona ke elakwala lisile andifuni uba sendaweni elikho kuyo. Alinambeko liqaqadekile lipecukile alinasimilo andiyazi noba layiyalo kukumoya. Laliyalo ziziphukupuku ezinini. Ziziphukupuku Sibuyela ezinini. apho ngoku. Sawutheni Liphi ngoku alibonakala? Fondini ubonile lacawa bakuthiwa Fondini uthi usemintagama. Hey akanakutya Fondini uyazihlekisa bandaba endiqoba siyiplanile nomama. Xa ziphukupuku umfundisi ujonga impandla kamfundisi. Ibethuna impandla ibheka pheshena ngqinwana. Ndifonelwe nguwe. Mesa Masa. akodwa Khona Masa. Mesa ndikubone ungaphambili uthetha izimanga ngesimanga Mesa. Game yima utheni ubona umeza yedwa apha le nto uzawufika ubulisa umeza mna ndihleli apha ecam komeza ubulisa umeza. Uyathanda uthetha wena si umeza wam thanda uthetha Mesa Nakhonto kuwe. ungaphenduli Mesa kangibetha Usamnika still kwabhijwala. uzuyigalela eglasini azikho glasi. Uyabazi buvelaphi wavula umlomo inkabalala nje uzawusela utyalo ongabaziyoni babuvelaphi. uYesu Fondini Sela. Fondini uYesu wajika amanzi aba yiwine sephinda Mesa. Akho Yesu ngandawo apha le imali ayizanga noYesu le imali irojiwe and andisoze ndincile ncamo mani imali yobusela Ndimbona pha kum ngoba ndifuna uhlabelelo linzi but ndimbona pha kum ehlamba intliziyo. Hey Yamadoda nifike siyaphazamiseka kodwa izinto ze-calls. Hey Ingani ngesitya le wild ngoku iyathisa le nto ngaphakathi. Ingani ngesitya wild. Yamadoda nifike Masa. uSam ufike ecaweni wakhala le mali nityaye kaSam le binithatha ecaweni. ungakulinga uzozenza ungcwele apha. Usisiphukupuku Mesa. Itutywalo. Ubuza uba masitya ntoni Andifuna nje. limhlophe. Uyakhetha. Haba imali yakho ecawe ke. Jesu umeza nakufundile mJesu uyimpendulo Yesu elonakele Jesu Jesu uyimpendulo Yesu. Ungagezi wena. Hayi Braka uyekela nto. Ungagezi wena. dayihlafuna Haqhekile Dayihlafuna. wena amarhwalasi wena. Ujonga uyomiwa. Ihlingathi kumoya egcwele. apho ndentusela kokoko Hayi mani. Hayi mani. uvile umfundisi ba uthi zani kum nonke nina ndibulele ekhaya wenza uSam siyazela Loo nto umfundisi ungathi uhleli nje uready for ulila. Uyaqala noshumayela sedubulapha. Hey man. Khona la mpandla yakhe ifana le yakho. Yo madoda. Yo meza hayi meza yintoni nawe ningathi wabulawa ngotywala. Yini ngekubengako utywala man. Hayi suthethe Akathiwe yazi. Ndizothina ungabuthetheli utywala buthethisa. Imali yami nikaninikela nonikela. Ndinikela mna pha ndinkalila ngaya ntoni kwethini Awusuthi kwedini meza bona.
Meza wami ukuthena ungene uthi kwetini kum ukuthi kwetini ungumntana onabantu abakhulu. Yabona ke niyaqalisa ke ngoku ngesi sigezo kwala. Hayi suthi indoda iyageza mani unjani Igeza ithini ke igeza iyageza sugeza nqanda qho le ntwana ntakam idwebekile inesitwebeko. meza sanuthi ndiyintwana kanti indoda ikhonye asanundiqhela Ndodinye asanundiqhela kakubi mani yho kodwa meza thina indawo ethi unyanisile because watshintshwa wathi sibhukubuku ngoku somdala ngoku. ufuna ndikukhuphela enye imehlo asundiqhela Angibulula isibilini kweding. Meza iyakelwa nguwe likrwala elikrwala mna sandibawelo uvele ukufundisa uthi uvevele nkosi umoya ngivale ohlala nathi sonke amen ayishayela impandla emadala amasambeni Anizutya nale wathi anizifumana madoda ndizawulala ngayo le nto le. Into endizawulala ngayo le. Hayi kwedini. loo nto nditshisa nangumkhaya Uzawuya ngapha kwilala ngampakamise mani mfondini. uphakanyiswa Mpakamise mani kampakamise meza. ngawi phakama mfundini Thinta ayiboni indaka isisa adiboni. Qhamwa ngathi ndawuqhamwa Chama ufuna uqhama meza masisa ngapha wena mfuna uqhama baba. Zaba. mina ngotywala Kabeni chama bokathini. ayitsenga wayiselayo Zawulala pha kuSem mfondini. Zawulala pha kuSem. meza khawuqwalasele noba unemehlo ngawujonga Phi. iyo yodwa le Yo. Tangam. Intona. hayi ayikho ibhubhe yabona ke le nto ebendiyithetha Hayi kwegezo Hayi siya mfondini. niyintoni ninemangwevini Hayi ngomagwevu lento. yabona ke embhuti iphelele apho uyintoni emcimbini wena apha Noba tangam ungenza ntoni ayigobiki. ayikho icebo phambi koba ndide ndiphume esimilweni mandinishiyeni phuma utsho Hamba. utsho mandinishiyeni utsho lento ngathi liqhakuva hamba Hayi. Meza uqala namhlanje. Umdala kunale ntwana meza. Uqala namhlanje umdala kulaa ntwana. dala Umdala. hayi